Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan at Tessa at taga-Abra, nga iti agdama ket adda ijay Canada. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Happy birthday to my cousin Imelda Leal iti Nalvo Sur Community School, Luna, La Union from Nida, Nieveras. Kadagiti avid listener show dito'y Doha, Qatar from Carolina Villanueva, Manangan. Shout out dita Bulbulala, Balawan, La Union from William Bolosan Sr. Madriaga family from Vincent Madriaga ti Apari, Cagayan. Shout out kada Kazi Pinagpala, Florence Pamatian, Joan Rovillos, Carmina Agustin, Novelin Taberna, ken Paradise. Ma'am Vanji Cantre, Ma'am Lorena Decano, ken Ating Ruby dito'y Turod, Quezon Isabela from Raymond Flores. Makablaawan dagiti ipag ko ada Carmelita Mariano ti Bayumbong, Nueva Ecija, Lita Abarientos ti Karupian, Baggao, Cagayan, ken Jenaline Gascon ti Singapore from Juliet, Sugitan. Lamberto Pasyon Jr., Leslie May Pasyon Andres, ije Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasyon. Rumbawa ang Batali family, Tatang Jelly, Nazarene Angela ken Armel from Melanie Rumbawa.
Makablawan pa ni Reynaldo Jose, JC, Ayan Jester, Daisy Jen Jose ti Asingan Pangasinan from Josephine Jose. Dante Velasquez, Dave kan Princess ije Germany. Fiona May, Rich May kan ni Risa Velasquez from Imelda Velasquez ti Riyadh, Saudi Arabia. Uncle Renante Wamus Payakit ti Bakon Benguet from Ezekiel Laigo. Beverly Wangag ije San Francisco Tabuk Kalinga, Mother Liway Agurin Odlus family ije Kalawakan Liwan Rizal Kalinga from Marilu Odlus. Shout out iti Mansano Molina Galaites Paglinawan Repuliesa ken Generoso family ti Alangigan, Baday family ije Lopez from Cheryl Carrion ti Abu Dhabi UAE. Corazon Valdez, Erlinda Okay, Daisy Esmeralda ti Binalunan Pangasinan, ken Conchita Andrion di ta Barcelona Spain from Leonora Bautista. Shout out pa kada LV ken Catherine Dateng, Havonillo Valdez family, Jezrael Garcia, Lildren Sabado, Sobremonte family ti Sibey La Union from Biyaheng Brangklesam. Dumenden Antolin Alvarado ken Ortiguez family ti Puruktu Parudon Sur from MJ Antolin. Virginia Emmanuel ken Ethan Bayubay ti Villaluna Kawayan City ken Mark Anthony Lisador from Marilyn Cipriano. Makablaawan pa'y ti Labugan family ti Murong Bagabag, Jocelyn Bernabe family kani Irish from Chona Labugin ti Malaysia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Tessa. Dear Manang Emmy, naibag nga oras yu amin adanunan tuy nano mo asurat ko. Ilingad naklaangan manang itinagan at Tessa, taga-abra ak manang ngam iti agdamak at addaak dito'y Canada. May sa akmat a subscriber ti Ferds Caballero YouTube channel. Pagaayat ko adangdanggan dagiti maipatpatangatang apadas ti biag dagiti padak nga OFW ken dagiti dumdumngeg. Dahito ngamin a drama ti kanayon mi adangdanggan iti lugar mi, idijak pa'y nakapan dito'y balasiw taaw. Kat idinaamuak nga adan daytoy iti YouTube, kasta unay aragsak ko, gaputa uray addaak dito'y balasiw taaw, manggagakmanan daytoy a programa. May saak a caregiver dito'y manang. Ingka gumaak ti nagtrabaho dito'y, tapno makatulong akmat kanitatang. Kastamot iti kabsat ko a lalaki, anabati a mangay aywan iti amami. Agsipod tanasapa a pimusay day dinanang mi. Sapay ko mamanang tamapagasatan mo't a maidrama ti padas ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Aldaw ti panag-aalay ti pensyon nyo inton bigat. Mapantayon to iti ilay. Wen, anak ko. Dumagastan tumatan iti tiyendaan tapno magatang tadag iti kasapulan tayo dito'y balay. Wana tatang, ipalistakon ka ni Lena dagiti awan inton sumangpait. Sige anak. Ayun gayam. Saan ka di pa'y nga imawag ni Manang mo Tessa? Saan pa'y matatang? Ang mga nobisi ni Manang Tessa iti trabaho na. Ay, kaasimot di kabsat mo. Agmay-may sa iti lugar nga ayan na. Kan sigurado anarigat ti trabaho na. Kinaykayat namot niya mintag trabaho di adayaw tatang. Atap no makatulong mo't kada tayaw. Kita amlay, naipatarimaan nanto'y sigaw na kalkalapaw abalay tayo. Ita, nagpintasan. Dakal mo't tinagastos ni Manang mo ditaw. Talaga kas tatang, tayo sukot nga ron ti makabaal. Siyak, awan mo tado ako artak tapno makatulong akmot ko ma. Apay ngamin ay adi ka agsapaw iti permanente at trabaho.
Nakakaasi di asawam, ta iso ti mangbanggad. Nagrigat matagsapol iti trabaho, tatang. Sana bale, ta kunamot ni Lena kanyak. Asyak kanulatan ti mga asikaso kadagita po ko yo. Kat kasanaon, no dumakal da, kat dumakal mo ti gastos da. Kabaalan pa'y nga ron ni Lena, nga ipaay amin dagita, Rex. Nadiskarte ni Lena, tatang. Diyo pakatanagan day jay. Sige, panawan kayo pa'y dito. Mapan ko pa'y sukunan iti skwilaan, di may isa nga apo ko yo. Hello, Tatang. Kumusta kayon? Nasayaan mo't anak ko. Si Kangay, Okay akmat dito'y Tatang. Medyo makabanog lang ti trabaho. Nang runak at nagdakkel at tao ti awirk dito'y. Amo yung mutan dagiti taga dito'y. Nagtatayag da, iso na dagsen da. agad ka anak ko Kita di pa nagbagbagkat mo, mga numapilay day tabukot mo. Amo kunti teknik Tatang, di kay agdanag. Kumusta mo't daading Rex? Nasayaan naman. Isot yung mga asikaso kadang iti anak na, tani bakit na dagtrabaho iti ilay. Kunak nga ron nga isot ang sapul iti trabaho na. Bayan yun Tatang, tinapatag, adakin na awatan da nga agasawa. Ada ka di penaskan nga ipaarami di tabalay, Tatang? Panagkunak kat awanan, de sa anak ko. Nagpintasan ti balay tayo. At daun ti gastos mo di tao. Okay lang, Tatang. Tinapatag kat komportable kayo dita. Kat awan ti pagdandanagak, no kasta nga da sumangbay abagyo. Ang yaman ang anak ko. At daun ti sakripisyo para kada kami. Di yun panunutan day Tatang. Ay, wan gayam, naalayo ka din ti pensyon nyo? Aywan, anak ko. Nasayaat, aramatin nyo day ta para iti bagiyo. Agi patuludak to iti para gastos nyo dita. Tapno saan nyo ang mausar day ta pensyon nyo. Sige nga rodon Tatang, umawag ak tumanan. Maturog ak pa'y, tagtrabaho ak tumanan inton bigat. Naimbag abigat mo, Manong. Nay, si ka magayam sidra. Nay, pagmanta nakapasyar ka kabaguys. Umay ka man ikantay binuras mi anatang idikalman. Piala pang ramanan nyo, mat. Ay na, agyaman na kabaguys. Talaga nalaing agmulan ni Bayaw Katis umati pagbibiyag may. Imbag si ka at ada pensyon mo. Adapay ni Tessa iji abroad. Ay na, mababainak nga rudan di ka anakam. Tado na hindi na itulong na kada kami kan ni Rex. Makita mo tinagbalinan ti sigo na kalkalapaw may, nay. Hawon nga raud, konkreto to'y balayaw. Nakapinpintas ti na may anyaw. Kapanunutan amin day ta di ka anakam kabagis. Isumot tinaggastos. Naibusa pa'y nga rudan ti ornong nagapo iti impaaramid na. Ay kat siyempre, kaya't namatatay na pintas sa pagyanan niyo. Tumultulong sapay kada Rex. Wan iso ti mangmangtad, iti igatang dagiti kakanakan na kadagiti masapul da iti pagadalan. Nagsingput at talaga day nga anak mo, Manong. Iso anagasat kayo kunkwana. Naku na maun ka bagais. Aywan, umunod ka pa'y Umay ka agkapay, sakbay nga agawid ka. Sige man nga rod, Manong.
off ko ita. Isa masapol adalusak mo ti pagnanaadak. Ay, nagrigat at talaga ti agmay-may sa dito sa bali a pagilyan. Awan pa'y pagkamangam a pamilyam, no darikrik naam. Naimbaglaangan ta dadagiti padak a Pinoy, a nagbalinan agagayem ko ditoy. Isuda ti mang patpatibker iti pakinakam ko, no kasta asumro ti iliw ko kini tatang. Adaak dito'y amang tartaripato iti sa bali at tao. Ngamjak pa'y mataripato mo't ni tatang. Sapay adamot tan rikrik naan na. Sana bali, bumawi akto kan kwa na inton makaawidak. Basit la panaganusan, makabakasyon aktumatan. Masapul nga agurnungak pa'y, tanausar amin iji balay ti urnong ko iti mano atawan nakaadak dito'y. Talaga kasta. Anos bagi at talaga. Narigat ti trabaho ka akas caregiver man ng Emmy. Ngam ti pampanunot taklaangan kat ti maipaay ko iti pamilya ana panawak dita Pilipinas. Ingka gumaak nga impaaramid ti balay mi, tapno adamot na saya at apag naedan datatang kan ti pamilya ti kabsat ko. Naturodak ang nagabrod manang, gaputaamok nga adda ni ading ko amang taripato kan ni tatang. Adamot tan pensyon ni tatang ko, tan agtrabaho mo't idi ije syudad ti Manila. Iso ang natalekak, tamalaksid a binulan nga adda kwarta maawat ni tatang, ada pa ipatpatulod ko, tapno saan da nga agrigat dita Pilipinas. Ngem adda pasamak, adyak pulos ni namnama, manang Emmy. Itay pa apalpaliiwan ka, Rex. Madlawan na unag ti pampanunutam, anak ka. Tatang, adda ka de parikot yaw. Adda nga ro, tatang. Adda ngamin masapol abayatan mi nga utang mi. Agsinsingiro ti nakautangan mi. Anya, kasano anak kautang kayo katawan mo't paggastusan nyo, anak ka. Ipatpatulod pa'y ni manang mo ate sa ti paggatang dagiti masapsapaw dagiti anak yu di pagadalan. Adda ngamin na utang mi. Ngayon yun bes mi tatang. Kung adadak ko ti maalam nga interes. E di damo, adamot malalam eh. Iso aka na yun ti pasyaryaw kadagiti kalabas nga alal daw. Kasta ka day. Kadagito yan. Awan mo't maalamin na pulos tatang. Kung namin umaor-ornong laang, edi mapadmisok nalan ka ni Lena. Awanan dyan pwesto naging besan mi. Nakasaramot din. Kahit ayan na kanon day tataaw. Di damot din masapulan tatang. Iso anaskam kami. Awanan dyan inutang mi ngayon yun bes mi. Agsingsingiron dyan nakautangan mi tatang. Tagan anak abinulan di kwarta anabulod mi. Manungay tinautang yaw, anak ko. 300,000 tatang, karama ng tinteres na. Anya, ay sos nagdakil ngay. Kasano nga rodan ti pangalan tayo ti pagbayad yu ti dayta. Kat awan mo't natalgad at trabaho yung agasawa. Dayta nga ro ti parikot mi itatatang. Idarumda ka no ni Lena no saan pa'y lama kabayad. Tsaka ita mabalod ta asawak tatang. Tulungan ta kami kuma. Ay, pangalaan tayo nga iti kasta kadakil a kantidad.
Awan igam ko akas ta kwarta anak ko. Anyamot namin ang tinasarsarakyaw iti asawam. Saan mo't nga mamaloko kami, tatang? Isa pang nga siyo. Tulungan ta kami kuma. Anya ngay Rex. Ada ka din napanunot yung apamuspusan tapno masulbar de problema yaw. Adan, tatang. Diyak mo naman nugot kayo. Anya day ta. Mabalin ka din nga isalda tayo iti balay tayo iti bangko. Ay talangan ti ultimo remedyo, tatang. Anya. Agam kasanon no maamuan ni Manang mutikas tang aramidon tayo. Sigurado nga agungat day jay. Kan pangalaan tayo ngay iti ibayad tayo iti binulan. Mga mabalin at ipensyon nyo pa ilang ti ibayad tayo, tatang. Sana bali, tagsapulak iti mabalin ka pakitaggadan. Tapno makatulong akbat ni agbayad. Ay, nanday ito nga inararamid yung agasawa. Ay, alang karod. Mapantay di bangkaw inton bigat ta makisarita ta kadakwada. Saan na sumusumbat ni Rex? Nakamano ang miskula ko na. Anya nga talaunay ay at ipakakumikuman na. Ay, sapay agtuglo pa ko na. Kakaiso na ang makasaritak kumamot ida. Sakbay ang maturugak. Tabas tarabi dito Canada. Aldaw mo ti Pilipinas. Isuna lang tasan mo ta sumungsumbat ni Rex iti awag. Ay, talagang agtuglop ako na. Maturog akitin. Tanda man ang trabaho, intun bigat. Tatang, itay pengor-orayan da kayo nga umiagar mo, sar. Bumangon kayo ditan. Nagmading amin direk na iso adyak makabangon anak ko. Ha? Apay, tatang. Anya ti marikrek na yo. Kasla kakapsutak ka raw. Kan maulawak. Alang raw, di kayo pa'y bumangbangon. Di na nayo pa'y bait, sakbay amangan kayo. Sige anak ko. Umuna kayo latan. Ta madamdama aktulang amangan. Kan sa anak pa'y amabisen. Sige nga, tatang. Nay, no kumaro tarik-rik na inyo. Ipagayo kanyak. Tay-taray kayo langan ni ospital. Hello, Rex, ading ko. Hello, Manang. Naimbag man ta nakaawag ka. Kumusta ka nga, Manang? Kastoy, kasi ti sigod, narigat ti trabaho nga maanusak. Kumusta nga ni tatang? Diyak pa'y nakasarita manipod idi na panalawas. Busy ak ngamin. Okay mat ni tatang, Manang. Malalayo ka di matlaang ti pensyon na?
Ibagam ta urnungan na tapno ada paggatang na iti kayat na agatangan. Sana bale tay patpatulod ko mati paggasgastos yun di tabalay. When manang? Kadkaduak nga rin mapan mga alay ti pensyon na. Ado siguro ti urnong na niya. At tamot siguro na manang. Naimpod mo ni tatang? Saan yun apakibibiyangan ti pensyon na? Bayan nyo nga usaron na iti kayat na pangaramatan. Ay, wen gayam ading, dandani ako nagbakasyon. Magagaran ako na makakita iti balay tayo. Kasta ka di manang? Kaano ti sangpot mo? Basta, maklaat kayong tulatan tanda akong dita. Iso atari patum anaimbag ni tatang. Wan manang, di kagdanag. Sakti makaam mo ko ni tatang. Sige nga Rudan, ibagam tulangan ngay mawagak. Bye. Apay nga takas ti panakisarita kanyak ni Rex. Asla agbudda-buddal. Baybayak man laangan. Tinapatag kat di na baybayan ni tatang. Nasdaawak iti daydi a panagsarita mi kani ading ko a Rex iti cellphone manang Emmy. Malaksid ngamin akasla naklaat iti naibagak nga agbakasyonak iti mabiit, kaslapay ket din nakigtot iti kumustaek ti balay mi. Nupay kasta, jaklatan in kaskaso dayjay apagteng. Intultuloy ko tinagtrabaho, bayat ajak pay nadanon ti panagbakasyon ko, taisupay amat gadak. Tijak amo manang, na isaldagayam idi ti balay mi, gaputa na scam daading ko, ken ti asawa na. Makabaybayad damat idi damo, tati binulan a pensyon ni tatang ti pangalalaan da iti ibaybayad da iti bangko. Ngem idi kimaro dagiti rikriknaan ti amami, talumakay mutten, nang rugin a nagpalya-palyada a nagbayad, tamasapol mo't ti amami ti pensyon na, para kadagiti agas na. Agingga nga ingkedeng ko tinagbakasyon dita Pilipinas, manang Emmy. Manang, adda kan? Apaya di mo impakpaka mo nga agawid kagayam. Kaya't kayo asorpresaan, iso ajak impakpaka mo nga agawidak. Ayan ni tatang, kumustan ti kasasaad na? Di nasayat manang, umunag ka pa'y. Sana dito ayan ti ritaw ti pagsaritaan ta. Agyaman na kaading ko. Ni tatangay, kumusta? Medyo nakapsot pa'y manang. Ang simaya at matkit din gapo kadagiti aga sa tumtumaran na. Ay, agyaman na kiti Diyos. Talaga sa anak ang makaid na. Iso nga uray basit pa'y ti ornong ko. Nagdesisyon ako nga agbakasyon. Nasayat mo't nga rin no kasta manang. Aday ti silid na ni tatang. Sigurado ang maragsakan day dya pa man na makita na ka. Sige nga Rod, tamapanak iti ayan na. Anak ta nakabakasyon ka matlaangan anak ko. Wen tamadanagan na kiti kasasaad yu. Kumusta kayon ngay? Masaya at mutan, Tessa.
Jak man amo, takla at matlatan ti kastoy amarikrik-nak. Kasta talagang ti lumakay, tatang. Iso asaanan anasken nga dapay la pakariribukan nyo. Ag-enjoy kayo kiti. Naggasat kayo nga rod, tada pensyon nga awatan nyo iti binulan. Igat-gatang nyo matla di kadagiti kasapulan nyo ti pensyon nyo. Uwan, anak ka. Nasayaat nga rod no kasta. Naimbaglaangan tada pensyon nyo. Kas ita, kalata nagsakit kayo. Katjak mo't makaipatulod akanayon. Sigurado nga daagas yung nga reseta ti doktor. Uwan nga rod, anak ka. Agtali na edak dito iti talo alawas, tatang. Sakbay nga agsubli akmanan iti trabaho iti balasiw taaw. Iso asyak ti mga sikaso kada kayo. Agyamanak Tessa, anak. Rex, anya ti kayat asawan dagitoy notice ti bangko. Manang, Apay ang nakasalda da ito'y balay tayo. Anya ti naramid yo. Asino ti akin nakam iti daytoy. pasensya kan manang. Ngam na-scam kami ngamin kanibakat ko. Kat no di ka makabayad iti nakautangan mi. Idarumda ni Lena. Daytoy tinapanunot siya pamuspusan. Ti panangisaldayo iti balay ang nagrigrigatak na impatakder. Oh, Amum ka di agdara kan lingat tinagpuunak. Tapno maipatakdaran kayo laan iti pagyanan nyo abalay. pasensya kan manang. Saan nga minakayat nga ipakaamukan ka ni tatang? Apay nga rod asaan kayo ang nakabaybayad. Alaan ang tibangko ti balay tayo no saan tayo pay laang ang makabayad. Manipod agkarasakit ni tatang. Saan kami na nakabaybayad manang? Tati pensyon ni tatang ti ibaybayad mi. Anya, pati ti kakaiso na pensyon ni tatang pinakibihangan nyo? Anya kayo motan, Rex? Saan analakati agsapol iti kwarta iti abroad? Diyo amuno kasano nga ibturak ti rigat ti trabaho. Kanti iliw ko kada kayo anay batik ti Pilipinas. Kaya't kayo ang matulungan. Iso ada kayo ti priority. Diyakon pinampanunod ti bagik. Ayat ko lang ang matulungan kayo. Ita, kastoy ti sangpatak iti panagbakasyon ko di ti Pilipinas. Ada ka din nagkurangak, Rex. Awan manang. Mababay na ka talaga kang ka. Kat pakawanan nak no naaramid ko ti kastoy. Saan na maulit manang? Ikarik. Masapol ang makabayad tayo di bangko. No saan? Alaan dan to'y balay tayo. Kat awanan pagyanan tayo. Ko ti amin ang nagsaritaan nyo iti kabsat mo, anak ko. Pasensya ka, no, jak impakpakamukin ka ti maipapan iti daytoy. Tatang, Jak ngamin kaya at amaburibor ka, ta nakakaasi kan ngagsaksakripisyo, Tessa. Ngamjak mo't mabalain abaybay ang daading mo. Iso nga imanugotak, edi imbaga na nga isaldapay lang ti balay tayo. Kan ti pensyon ko ti pangalaan mi ti pagbayad may. pasensya kayo matan kadagit inaisawang ko, tatang. Ay, Diyak isidsidir tirigat kong agtrab-trabaho ije balasiw taaw. Masayangan lang amin dito'y balay tayo no maalat ti bangko. Tessa, anak. Bayan nyo, pasyak ti makamoy ti amin.
Masapol ang makabayad tayo adagos iti bangko. Isong agtrab-trabaho para kada kayo, tatang. Isong ipamuspusak ti amin, tapno makabayad tayo. Diyak kayat amapukaw to inarapaap ko abalay para kada kayo. Agyaman anak ko. Man nakaawat ka unay. Kat pasensya amunti kabsat mo. Uwan, tatang. Tatang, agsubli ako na iji Canada. Awanan problema yo. Nakabayad ako ni iji bangko. Agyaman anak ko. Kat agan anad kay di pa nagbiyahem, Di yu baybay anti bagiyo, tatang. Napatag kayo kanyak. Kayat kayo pa'y nga ipaayan itinanam ay abiyag. Kat namnamaag nga iti panagawid ko manan. Nasalun at kayo pa'y laang adanunak. Wan anak ko. Di nakpagdanagan. Adamot ti adim ang mga asikaso kanyak. Nakasarita kong dagiti agasawa. Ikak iday ti pagpuunan da, iti uray istor labasit. Tapno adamot pangalaan da para kadagiti kasapulan da. Ay na, Tessa, nagsaya at ka talaga anak ko. Itilaksid tinaaramid daken ka, kayat mo pa'y ida at tulungan. Diyak mabalin abaybay ang dagiti kaanakak, tatang. Amo ka di damot na gayatan tinapasama ka dakwada. Anyang iti pagmamaayan ti panagrigrigat ko ijay. No adamot ka pamilyak ang marigrigatan dito Pilipinas. Agingkat ka ba ilak? Tumulungak, tatang. Kat sapay kumataam muda nga ilalaan ti pagbanbanugak iji balasiw taaw. Mamatya ka nagnakamun di kabsat mo. Kalpasan tinapasama ka dakwada nga agasawa, anak ko. Sapay ko matatang. Sapay ko ma. Nang nakasubli akon dito'y Canada. Nakarugi mo't ti kabsat ko kan ti asawa na, kat napadakkel da mo't ti intad ko apuunan kadakwada. Ti pagyamyamanak unay, saanen ang managsaksakit ti amak, taday ti kanayon ko adawatan iti namarswa. Ti paatiddugan na kumapay ti biyag ti ipatpatag ko nga amak. Awan anyaman na ti panagsaksakripsyok dito abroad manang. Basta amok adagiti tultulungak, kat amuda nga ipatag, ken ilalaan tinagbanugak. Kararag ko asapay kumata na salun o atak akanayon, tapno mataginayon pa'y ti kaadak dito'y Canada nga agtrab-trabaho, para kadagiti ipatpatag ko iti biyag. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Tessa. Tessa, pagayam ko, saludo aken ka. Nagsaya at kaakabsat ken anak. Di mo ikan kano ti ado arigat, ken sakripisyo mo agtrab-trabaho iti sabali a pagilyan, tapno maipaayam iti tulong ken namay ti pamilyam, anabati dito'y Pilipinas. Amok nga amin nga OFW, kat kastoy ti tarigagay da iti biyag, uray makigubgubal da iti rigat iti inaldaw. Namnamaak adag iti kapamilyada diti Pilipinas, kat amuda nga ilalaan ti kwarta a maipatpatulod kadakwada, manipod kadag iti kapamilyada nga agrigrigat iti balasiw taaw. Tatunggal sentimo amat gadanda, katukad day tati adu arigat, nagtedted alinget, ken nalaos nga iliw,
para kadagiti ipatpatagda iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Mapunas dito'y lagi